Yang wau tigang rahina. Ngiring pamucuk puriné gitu. Kosalya, Gung Parta, Gung Suséna. Lindeng, lindeng. Itu, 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 masalah. Niki panglingsir. Libur tanggal merah, anjing. Belus sih. Nah, ini tuh awak tuh ada. Ketek, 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 ketek. Jangan lupa bikin yang enam. Oh, ini gini. Mana coba yang Ulang, ulang. Sepertinya pasti. Tapi mukanya nanti ada. Kurang itu, kurang. Aku setrum sih, Mas. Oh, nah, nah, nah. Saya nanti teman-teman yang di Jakarta mau live. Diulang lagi, diulang lagi. Nanti berapa kali post nanti ya. Ya, baik. Mana di sini? Sini. Masuk ke saja ya. Subscribe aja ya. Oh. Ané jebos, mangkin ini pertama. Nih. Oh. Bom, bom. Saya coba ada di live streaming di Bajra. Ada live streaming ini. Coba ngomong dulu. Oh, nah coba keliling. Nah, boleh. Berapa kali proses? Ya. Di saat pertama mriki nganggé lantaran memancing, apa, nah, ini. Iya. Terus kedua, sampun nganggé ayo, ini mriki. Oh, langsung. Oh. Kurang nanti. Kalau siap tadi itu. Iya. Tapi yang penting itu proses Makanya maunya dia itu sama di dalam. Di dalam dia kayaknya saya karena nanti makanya yang saya kalau dari sini ada langsung Langsung bisa dibawa ke Oh, ini yang kena. Itu langsung kan, langsung ke sini. Iya, isolasi, isolasi nih. Agak. Dia mau, dia bawa tripod, tapi kalau pakai tripod agak ribet. Mau pindah ke sana sini, mana kan gampang. Cuma takutnya itu kan banding yang lain. Saya dikit. Iya. Kan juga nanti bisa pindah. Nah, nanti bisa sih. Iya. Cuman itu kan banyak orang sih. Kan gampang, kalau di sini kan gampang sih, kan kalau di sana sulit. Itu, itu kan power bank. Ikut pencon. Kalau memang ada kesempatan, aduh, cuk dia aja ambil satu, nanti bisa turun di pengantinnya, pengantin. Ada yang pun. Aduh. Ya, coba. Iya. Ini pun. Betul. Nah, ini mantap. Om Swastiastu. Om Namo Buddhaya. Om Namo Buddhaya. Titiang atur uningayang parikrama upacara parikrama Ida Wayan Koplanyana lan Ida Ayu Ratu Pratiwi rahina mangkin nemonin suba dewasa Soma Pon Makar tanggal ping 15 sasih kaulu, Masehinipun 17 Januari warsa 2022 pacang ketawi. Dudonan parikrama upacara parikrama puniki, sané mangkin Ida Palungguh Madé sampun ngawinang malungguh ngamargiang upacara padudusan agung. Semeton titiang sané nénten madrebé ambongan ngiring medal mangda puput parikramanipun. Ring jait bayan ngantos wénten iriki taler layar mangda sampun ngantos. Sané menang Ida Mangku, Ida Mangku. Mangku becik taler, pemangku Idané ngaturang ngayah. Ngayahin Ida Mangku ngamargiang parikrama puniki. Punapi? Mana, mana? Kalau pameran itu teman baterai, kembali ada salah. Live streaming. Ayo. Iya, yang merah-merah itu pengucur. Yang merah itu pengucur. Kan maksudnya Kan itu pun pakai fokus peaking. Jadi, oh, tapi di hasil nggak begitu. Oh, ya, ya, ini. Asis gitu. Oh, ya, ya, ya. Oh, berarti ini langsung tidak berupa titik, ya. Jadi manual, manual. Ini. Ini merah. Di out kan? Jadi kalau merah udah fokus tuh. Ya, mungkin fokus. Ini fokus. Ini fokus. Ini fokus. Daripada Sony, kalau Sony kan nggak begitu. Wénten pengaturan. Terus peaking semua kamera. DSLR kan mirrorless semua. Oh, iya. Ini nama. Autofocusnya becik. Kalau RSI gitu. 6.000 tahun update, update terakhir waktu itu. Dan tidak produksi lagi. Sama ring kamar. Kamar. Kamar ini mampu. Kamarnya cuma aku steril sih. Ini stabil. Stabil, iya. Dia langsung 4K ini nyari lebih detail lagi. Ya, lantaran, ya, lantaran. 4K itu agak ngedrop ya. Jadi misalnya agak ngedrop. Tapi lebih untuk yang lebih dekat. Jadi dia kadang untuk Oh, ini tuh baik. Ini adalah lensa. Nih. Ini zoom. Terus, boleh job, ruangan tenaga. Boleh job, ruangan tenaga. Memang dia di ini dulu ya, di dokumentasi. Diangkat dikit aja. Genahang mantan. Ulun caru. Oh, ampun, yang suci. Ulun caru, Pak. Pun, pun, riki niki, pun. Berarti. Niki, niki. Ki ben ki, ki. Yang mantu. Sampun. Nah, niki nuwun. Dupané mati, Ki. Dupané mati niki. Hah? Niki, niki, usol-usolé. Kan koberenes. Niki, niki tumpengé. Oh. Mana? Mama ayam nih. Ya, gue nih. Apa niki? Ama-ama niki. Dorong menyet kan permintaannya. Sampun. Nyuwun anak daki. Niki, niki pun wénten. Pun wénten. Kan ada. Niki, niki, niki buat usol-usol manten. Usol-usolé. Bawiné manten dulu. Lanang, lanang. Jak kayang keranjangin niki kéné yang dogén. Biasanya kadang-kadang ngerekod juga. Ngerekod. Yang biasanya ada Mobile Link. Ampun, jadi moderator, untuk bekas, ring kami titiang, semeton titiang, budaya titiang, semeton titiang, kalau kami dukung aturan majenar, dan titiang, mana rauh, ring kabayan, kami titiang, oh, itu aturan majenar. Wonten puniki, paring tamu, pemerintah desa, Orang dia nyiapang kena lutikah gitu. Kena apa namanya, telanjang apa? Eh, lutikah telanjang, nah, niki nasi. Oh, niki apa naon dadakan, niki apa naon dadakan? Dewan, dewan, ada dewan. Dan ini menjajahan. Ayam wadah keranjang. Oh, ampun, siap buka pun, tukar pisan. Pun pasang. Ampun, misi nika. Mungguing parikrama parikrama iki. Nincap pariabot gol. Ibu kang asewaku pacang takdir ring pawidya adi. Eh, makan. Betul, betul. Jadi meminta. Ring sané sampun kapapusana, nyumadyayang lantaran punika raris margi. Lantaran punika raris margi. Ring sang sané sampun kapaku sari. Ngabih sang aséwaka lanang lan istri. Mangda sayaga sayaga. Itu ya, Mangku. Kiri, kiri, kiri. Ya, kan mengangun. Ya. Mendekati dikit. Mendekati dikit, ya. Ini. Thank you. Kapal. Ini kapal. Ini kapal. Ini lurus nyari. Tuh. Live streaming ring YouTube. Ini bisa. Ini ya, YouTube. Live streaming. Ada yang gedong. Kan mereka cuma jaga di tengah, di tengah ini. Sané mangkin sampun nincap ring parikrama Sang Aséwaka mabiakala. Hari tunas angga. Nya napun pesuangan di jani kan. Nanti ajang beriki tuh. Eh, Bok, Bok. Jangan kisahkan. Terus aja. Inggih. Ida sang asewaka sampun puput mabih kali mabih. Mangkin sang asewaka pacang majerah magentos wastra ngeningang kayun ring gedong. Taler pepaletan pamargi iriki ring pamrajan, Ida Palungguh Nabe pacang ngamargiang puja magentos tirta. Inggih, sané mangkin pacang kawéntenan sesolahan Rejang Giri Kusuma. Majeng ring atitin titiang nawegang icinin galah, icinin kalangan, mangda becik pamargin. Rerejangan puniki taler wantah. Dados sarana. Ané pinaka patang ngabih ke prabon. Sotané. Seluruh dunia, Mbak. Seluruh dunia, Mbak. Ring pabuat upacara padisaan puniki sané dahating mautama. Ngiring icining galah, icining Tuan puniki kuat. Wénten misi kéné ampun. Sampun sayaga. Pacang siap dados likuannya kita lah. Sampun yang bagikan. Thank you, thank you, thank you. Bahagia. Pakai macam merasa bahagia hati lah. Aduh, jadi pakai lah. Udah Prada Agung ni aja. Duaning Ida Anaké Agung suba ngajak-ngajak kowe tenan. Panjaké suba pengeletek, suba macam ngantos aku tenan. Aduh, gelisih, gelisih, panjaké panjang. Baik. Wah. Magenep goban panjak kira-kira ngayah sing nang agak-agak. Wah. Lema uli dija né, wah, wah, wah. Sing kita kelat lema ini. Wah, kagak kabar, wah. Jodoh. Nah, rencanané mangké kar ngaturang rayunan sebenarnya. Sira? Rencana ngaturang rayunan sebenarnya. Ini mungkin jangan raja. Petugas ini mah seragam. Jangan ya. Sampun Ida Mangku medal manut. Nggak ada acara keluar masuk lagi beliaunya. Keluar masuk kamar. Nah, saya kan keluar lagi. Dapat kami laporkan situasi terkini. Aparat sayaga puniki bala samar siap merdeka mensukseskan. Puniki, cek, puniki anggén tambah. Sama-sama puniki anggén pengangat. Mau promosi berapa mereka? Di Facebook. Kemana Facebook? Apa nonton di Facebook? Yang mana itu? Mati deh. Kok bocor kok? Ini bener sih. Ya. Bocor. Wayang ketisang kesan. Beranda niki di dalam wayangnya. Terima kasih. Oh, paling ini kok. Ya, dari Mas ngayabang tadi. Tuh, itu nih kurang. Tuh. Eh, Piaman. Piaman apa? Ya, kan? Ini sindang, ayo. Sindang, ayo. Main, Mas. Hah? Inggih. Semeton titiang sareng sami. Sané mangkin pepolekan parikrama pariksaan puniki. Ida sang aséwaka wajah tangkil ring Lubuk HP. Ida pacang turun. Mangda pamargi antar, icinin jalan, icinin wewengan. Pamargin Idané mangda lancar. Sang sané sampun sepak utara, pacang mapangayah. Ayo, ayo mundur. Ya. Rarika. Riki kan. Riki kan, Kang. Pun 2 jam. Hampir 2 jam. Langsung disiapkan di Ah, udah ada save harus. Nanti kalau kita save, tinggal diunduh, di-upload. Tapi kalau tidak di-upload, kasihan, dokumentasinya hilang. Ampun, dalam ampun. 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 Tapi yang kemudian agak kecil harus kandangnya itu sebab habis makan harus tidur. Dan ini pembicaraan itu. Maju lagi. Anapang, anapang gitu. Anapang, anapang. Oke. Wayangnya. Bahkan durung. Gus, tirtan topeng. Ini berat. Oh. Dam, Dam, tunas bedik nang wayang madu, nang topeng. Berkiang. Ben, ngaba liu itu, liu nang jet lang, Bang. Tok wayang pun. Topeng. Topeng, topeng, topeng. Oke, badan topeng ya. Ini sih punya lah. Kita topeng sih dekat. Anu, tunjuknya mantap, mantap, tunjuknya mantap. Ampun. Ketisang pun makasami dah. Mriki, tuh, mriki, tuh. Kejaba pun dah. Niki. Dan niki. Panca Datu né, ya. Barak, lor. Ini Sané mangkin, mari sampun sané kemargiang. Ida Sang Adéwatu ketampah. Arari inggih panjak bulan. Yang itu. Siapa sané jadi mundut? Mundut, jani sané mundut. Siapa mrika, wénten genah mrika? Pembetan. Tiga, tiga, tiga. Niki kuangene, kuangene wadahnya. Lading. Nika bokor-bokoran pedanda muspa nika tok. Bokore nika hari Senin kemarin. Radean sampun, sampun. Malih, Ronan. Diundi sareng basa Tibet. Sampun. Nggih, sampun. Oh, niki sampun niki. Sampun. Ini untuk. Sampun puput kemargian, sampun puput Bapak Adi. Pedanda gedé aturin. Mungkin nggih, mundur, mundur. Becik, nyak ya tetep itu pengen parabe, parabe. Ngaturang bagia. Raris sampun taler kaicén. Bapak, Bapak, Ida mapamit ring Palungguh Nabi, jagi ngajurang pamuksayan ring maraga. Sampunang rekam niki, nah, itu jagi ribetan niki. Minggir men niki dokumentasi. Belanda, linggih, linggih. Linggih, linggih. Sané mangkin pacang kamargiang pangupayan sané ring jaba ngiring taler ngambil linggih nyarengin pangupayan. Banyak kenalan keluarga yang Uningayang titiang, pamargi pangupayan puniki ring pitu. Angger nyantos puniki wénten Malih, uningayang titiang, pamargi pangupayan puniki pitu, ampun ada nyambung, ampun ada sami sekar, majeng ring Betara Surya, ngraris ka luhuring akasa. Kaping tiga, ring linggih Ida Betara Tri Purusa. Kaping pat, ring linggih Ida Betara ring Catur. Kaping lima, ring linggih Ida Betara Sang Hyang Guru. Kaping nem, Kirana Sekar utawi Kwangen, majeng ring linggih Ida Betara Samandala, nyadiang pamargi yadnya pembasan pisan Betara Anyar. Kaping untat mamuyung luhur warga. Ngantos dina. Inggih, menawi sampun sregep ring sarana pangusbayan sareng sami, wantah sampun ngiring menyang kayun dué, ngraris asep tangan kalih, ngraris ngunggahang tangan puyung. Menuju Belanda, turun. Sané mangkin sarana sekar majeng ring linggih Ida Betara Surya, ngraris ring Betara luhuring akasa. Durus sarana. Pun. Malih sarana sekar utawi kuangen, majeng ring linggih Ida Betara ring catur. Terus munggah. Dun. Malih sarana sekar, majeng ring linggih Ida Betara Sang Hyang Guru. Terus munggah. Pun. Malih sarana kuangi utawi sekar, majeng ring linggih Ida Betara Samudaya nyatiang pamargi pembasan. Terus munggah. Pun. Pinucap sembah muyung malih pisan nglungsur wara nugraha ngaturang parama suksma. Terus munggah. Inggih, cukup. Sané mangkin puniki Ibu Belanda anyar, ukur napi. Taler puniki ring mangku, waktu kadang itu. Perebutan liwat. Loh. Hitung bersama. Nah, ini kita dengan kawan ini ya. Oh, boleh nampak nih. Iya, harus, harus. Lintang, lintang. Sebenarnya Robi, anu, merusak pemandangan live streaming. Seimbang ya, seimbang. Ini makan kan? Di jalan mah. Nah, setiap Tigasane tumpukan jak kene. Puspane. Oke, nah, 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 nah. Jadi, Am, lungka-lungkane kenten. Oh, Bang Yang. Bang Supada pun teduh. Oh, live streaming. Oh. Iya, nggak apa-apa. Nggak kepake. Aspam. Pasepan kata pasepan. Itu belakangnya. Belakang sini ya. Ah, kangin. Dadua, dadua. Sané sami. Itu nunas tirta ilah-ilah. Oh, inggih. Sampun kami ambil kami. Ring krama, ada bacaan puji sampun siap. Ring aséwaka, masih itu, gaul, wis punika ibu masyarakat, raris pacang ngayab, wus punika jagi kemajang kapenang. Ida pacang medal kantun Ida pamuput magenah ring balé gedéné sekalian. Tuang Supadang Surya, Kira Catur, Misi. Nggih. Nggih. Tiga, enam, satu, tujuh, sembilan, satu. Tebas-tebasan juga ya, Pak. Pasukan, pasukan. Pasukan berangkat. Sampun. Nyidang, kénten kocap. Nyidang asep, kocap nyidang asep. Dandang nika. Iwan, sini nyidang asep, nyidang asep. Mana nah, ya. Danda, danda anyar. Niki kan ngayab niki. Niki sih sebetulnya. Nawegang dumun niki. Iki yo, Kang, Kang, Kang. Ya, jangan ya. Jangan, jangan, jangan ambil beras. Menghadap mriki, menghadap sini. Maju, maju, maju. Aduh, di kering lagi nih. Ya, asal menang wae lah. Kerja mau orang ya. Dari kan kenal lagi. Hah? Dari kan kenal lagi. Serius? Serius? Makanya begitu orang tenaga. Orang tenaga. Bantuan itu. Mundur dulu baru belok kan. Mundur dulu baru belok kan. Jangan lepas ya, weh. Jangan lepas ya. Raris kemudian ring balé dané, ring balé ageng. Étéh-étéh pedamel. Wantah sampun Ida kalinggihan irika, icénin galah mangkin puniki étéh-étéh jaga mangdén prasida takut ring Ida. Sané mangkin pacang kamargiang mapedamel. Uus parikrama mapedamel puniki wau jagi kamargiang protokoler nyobiahang indik abisékan Ida sampun apot daya. Semeton titiang nawegang mangda wénten ngulung lantarané sampun usan mangkin ngiring lantarané mangda sampunang selimputan mangda wénten ngulung. Mangda sampunang selimputan mamargi inggih. Inggih. Semeton titiang sareng sami taler warga dadia. Para atiti titiang sareng sami sané durung majengan raris atur titiang iriki ring warung wisata ring prasmanan. Malih apisan ton titiang sané durung katuran majengan, aturin titiang ring warung wisata ring prasmanan. Titiang nunas pangampura antuk tuna panyanggra. Basa-basika semitan titiang sareng sami. Durung polih nyapa nyanggra siki soang, titiang nunas geng rena sinampura. Raris ledangan mangda arsa sané durung katuran majengan iriki ring warung wisata ring prasmanan. Sané mangkin pacang katurang sesolahan rerejangan malih. Icinin galah mangda napak. Anggén pangariwu. Rejang Dedari. Puniki anggén pangariwu majeng ring Ida Sang Abhiséka sampun apot gala sané mangkin. Sarwi kamargiang mapedamel. Dalang wayang jero. Nah, sané mangkin dados tepuk tangan, sampun telas acarané. Dados tepuk tangan. Puniki pangariwuwu, ngaturang pangledang majeng ring Ida Sang Apot Ganda. Mana, mana? Nah, becik pisan, becik pisan sesolahané. Aturang-aturang semitané. Ngaturang pangariwuwu majeng ring Ida Sang Waumbas. Nah, sané mangkin malih wénten pangandika Rejang Sari né tiang harus igelang sapunika. Rejang Sari. Alit-alit anom-anomé mangkin jaga ngayah, jaga ngayah. Nah, sané sampun masolah inunyan mangkin nglanturang mapayah, mangkin sané inunyan mapayah jaga masolah. Ngiring-ngiring margiang Rejang Sari. Puniki sané ngamargiang sesolahan wantah oka lan putu-putuné Ida Sang sané wau apot gala. Kunti saking Ida Betara Lepas. Makasami puniki. Terus berkurang, bertambah, bertambah, bertambah. Puncaknya 60 orang maksimal. Terus turun jadi 40. Lumayan. Tinggal upload nanti. 3 jam kan. 3 jam high quality. Awal wifi. Atur aja. Atur panggil. Ya dah, Len.